bethuna sonke sibukele ngosothando nesithembu useason 8 sabona abantu benikwa igusha ifamily zabantu phofu ziphiwa igusha asikaboni ke ezinye ziphiwa igusha and andinalo ithemba ba za kuzifumana ezogusha molweni inde namkela kuMamgobhozi TV so ke utata uMsamseleko sibonile bethunani ebheke kulomakhumalo Mseleko wadibana notata kaMakhumalo wabechaza ke ba uzobulela ngesupport ayifumanayo from utata kaMakhumalo nakulento yo wife number 5 tata kaMakhumalo wathakana ngxaka ngamthatha unkosikazi as long as ukumthatha kwakhe kungazochaphazela igrocery emzini wentombi yakhe yabo okanye indlela aphethwe ngayo okanye ahleli ngayo. And then ke ngoku utata uMsamseleko wathi ubanika ke legusha kuba efuna ubulelana ngoMakhumalo indlela abamkhulise ngayo uMakhumalo uyamseka ezintweni ukubona uyabulela nansi igusha yeva hayi saqoba kusekuhle bethuna. Ngoku kufika ifamily kaMacele izokwamkela okanye izobona uwife number 5 lo ke phofu babevuya benikwa isavana nebhotile ngutata uMsamseleko bevuya kuba befumene ezo zinto bathi futhi bayavuma ngamthatha uwife number 5 ku season 7 yakhumbula. Hayi ke sana ngoku bathi gqiba yacula bayizele bamakeze wathi ubrother kaMacele bahambayo abantu abayithandanga ke lanto bathi hayibo ishade engaka like why is he disrespecting amanye amakhosikazi. But anyways ke ifamily kaMacele yachaza yona uba kusekho inkomo ezifunayo apparently ngokye wesaphila umama kaMacele babenikwe inkomo yoba kuzawu chatwa uMasawule ezawulekelwa nguMasawule so ngoku zabafumana inkomo ngomayeni zange bafumana inkomo ngoMangwabe zabafumana inkomo ngoMakhumalo then kukho ngoku noSamke so bafuna inkomo zabo utata uMsamseleko abhatale watata uMsamseleko hayi uzawubona makenze njani but ngoku sekufana ngathi uyalobola. But anyways ke wakhupha ke igusha utata uMsamseleko enika ifamily kaMacele I guess nayo ke kuba imxhasa ngento kawife number 5 excited ngento kawife number 5. On the other side sinomayeni umayeni notata uMsamseleko esithi yena indlela abona lento yabe ngathi mhlambe ngakhe ilungiseke ngayo utata uMsamseleko umoshe kakhulu ibingase utata uMsamseleko ahamba bheke kowabo afike achaze zonke izinto amoshe ngazo agezwe so ngoyena befanele ke igusha okanye ibhokhwe but ke I think noba amazulu asebenza igusha isikakhulu utata uMsamseleko bafana bathatha igusha aye kulomayeni afika yoxolisa kumayeni and then like agezwe and ufuna uba azichaze zonke izinto zakhe I'm sure ke mayeni sezichazile kuba izinto nezenzekayo because ungulugodukayo kaloku andithi. And then ke kubekho uMangwabe bethi namtata uMsamseleko ebecela uxolo kuye ngoku anaba episode 8 okanye ka episode 9 kaThando Nesithembu esithi ucela uxolo ngoba ke bethetha kakubi ngaye and nyani shame bezithethe into ezibhlungu athi uzenziwa nguMangwabe okanye uMangwabe into azenzayo like ezinye icomba they are so embarrassing wathi uMangwabe wathi ifamily yakhe ibukele like ne colleagues zakhe ukubona uzojonga bayibo wena umyeni wakho umthatha ngolhlobo so wathi ucela uxolo ngezo zinto so naye uMangwabe ke thetha bakazi uyifumana igusha akazuya kwabo anikezele kufamily yakhe igusha ngayo yonke izinto azenzileyo asiyazi so ufake kusafumene only 2 families igusha asiyazi ke uMangwabe nomayeni ubabona bazazifumana na sikhanitsho ke nakuba nicinga ntoni ngayo yonke lento uMamgobhozi uyabulela ngothi nibukele le video ndanibona kwi video landelayo bye.